Bienvenue sur la chaîne Séroproduction. Une chaîne de partage des astuces en santé beauté, des conseils pratiques dans divers domaines de la vie et des versets bibliques. À vous les abonnés, nous vous disons merci. Si vous êtes nouveau sur cette chaîne, cliquez sur le bouton rouge pour s'abonner, activez la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines publications. Merci. Dans cette vidéo, la chaîne Séroproduction vous présente l'astuce naturelle pour traiter la toux. Bon visionnage. Ingrédients. Racines de papayer. Sucre. Deux litres d'eau. Préparation. Lavez bien les racines de papayer coupées en petits morceaux. Ajoutez un peu de sucre au litre d'eau. Faire bouillir le litre d'eau sucrée avec les racines coupées pendant 10 minutes et filtrer. Posologie. Boire un verre à bière, matin, midi et soir. Bonne guérison. Mise en garde. Pour avoir l'effet escompté, n'attendez pas que le mal s'aggrave avant de mettre en pratique nos astuces. Merci. Si ce contenu vous a plu, laissez un pouce bleu pour nous encourager à continuer davantage. Laissez vos éventuelles questions dans les commentaires. Et si vous connaissez d'autres astuces, n'hésitez pas, faites-nous les savoir toujours dans les commentaires pour que nous puissions les partager.